Joshua bung som pakuana tin thum vor voi ni na chu Simeona chunga Simeona tha te nam chunga an chung ko zirzelin atlule ta a an chan pual chu Juda tha te chan pual zinga atelve ane an chan pual atlu te chu Bir Seba emo te Molada te Hazar Sual te Bala te Eltolat te Bethul te Horma te Ziklak te Bet Markabot te Hazar Susa te Bet Lebaot te Saruhen te Khopui somle pathum akhoper te nen Ain te Rimon te Ether te Asan te Khopui pali akhoper te nen Chung khopui vela khoper zong Baalat Bir Chim Rama thlengin chung chuani Simeona tha te hnam an chung ko zirzela an chan pual ruat chu Simeona tha te chan pual chu Juda tha te chan zinga mi ani Juda tha te chan pual chu an tan azawlu tuksi a chu wangin Simeona tha te chan pual chu an chan zinga atelve ani tin thum vor voi thum na chu Zebulun tha te chunga an chung ko zirzelin atlule ta a tin an chan pual ramri chu sarit thlengin ani an ramri chu thlang lampanga marala thleng rakin akal zela dabeset an vathlenga zokniam bula luite avathlenga tin sarit atrangin chak lampang ni chuana lama kislot tabor ramri thlengin akoi chowa daberata achuaka zafia a chole a tin chutatrang chuan chhaklampanga gat heferle et kazina akal zela nea lampanin rimona achuaka tin ramri chu marlama hanathona akwal pheile a tin achuana chu Ibtael ruama ani katat te Nahalal te Simron te Idala te Bethlehem te Khopui somle patni akhoper te nen chung chu ani Zebulun tha te an chung ko zirzela an chan puala ruat chu khopui te le akhoper te chu tin thum vor voili na chu Isakara chunga Isakara tha te chunga an chung ko zirzelin atlule ta a tin an ramrichin chu Jezreel te Kesulot te Sunem te Hafaraim te Sion te Anaharat te Rabit te Kision te Ebes te Remet te En-Ganim te En-Hada te Bet Pazes te thlengin ani tin ramri chuan Tabor te Sahazuma te Bet Semes te avathlenga tichuan an ramri chuana chu Jordana ani khopui somle paruk akhoper te nen chung chu ani Isakara tha te hnam chung ko zirzela an chan pual ruat chu khopui te le akhoper te chu tin thum vor voi nga na chu Asera tha te hnam chunga an chung ko zirzelin atlule ta a tin an ramri chin chu Helkat te Hali te Beten te Aksap te Alamelek te Amat te Misal te ane thlang lampanga Karmel le Sihor lipnat azuk thlenga nichuana lampanga Bet Dagona akwal chowa tin Zebulun le Mar lampanga Ibtael ruama Bet Emek le Neyel avathlenga tin Veilampanga Kabul te Ebron te Rehob te Hamon te Kana te Zidon ropui thengrakin akal zela tin ramri chu Rama a le Tura khopui kul neya akwal pheya tin ramri chu Hosa a akwal phei zela achuana chu Akzib ram tuifin riata ani Uma te Afek te Rehob te khosom ni le patni akhoper te nen chung chu ani
Asera thla te hnam an chung ko zirzel an chan pual chu chung khopui te le a khoper te chu tin thum vor voi ruk na chu Naptalia thla te chunga an chung ko zirzel bokin Naptalia thla te chunga atlule ta a tin an ram richin chu Helep atrangte Zananima sasua atrangte Adami nekep le Zapne la trangte a lakum thleng ani achuana chu Jordana ani ramri chu thanglam panga Asnot tabora achuka chutatrangin hukoka akala tin chimlama Zebulun avathenga thanglama Aser athlenga nichua na lama Judai rama Jordan ahan thlenga tin khopui kul nei te chu Zidim te Zer te Hamat te Rakat te Kineret te Adama te Rama te Hazor te Kedes te Edrei te En Hazor te Iron te Migdal El te Horem te Bet Anat te Bet Semes te ne khopui som le pakua a khoper te nen chung chuani Naptalia thla te hnam an chung ko zir ang zela an chan pual chu khopui te le a khoper te nen tin thum vor voisari na chu dana thla te hnam chunga an chung ko zir zelin atluta a tin an chan pual ram ri chu Zora te Estaol te Irsemes te Salabin te Aizalon te Itla te Elon te Timna te Ekron te Elteke te Gibethon te Balat te Zehut te Beneberak te Gat Rimon te Mezarkon te Rakon Zopa depram te nen ane tin dana thla te ram ri chuan chung chu avapel ane dana thla te chuan lesem an han beya an la a khandain an tiborala an neita a chuta chuan an om ta ngal ani a an pu dana hming choin lesem chu dan an tita ane chu chu ane dana thla te hnam an chung ko zirzela an chan pual chu chung khopui te le a khoper te nen chuti chuan an chan puala ta na ram ri siam ang zelin ram chu an sem zota a ti chuan Israel thla ten nuna fapa Joshua chu an zinga chan pual an siam sak ve a lalpa thupe kangin Ephraim tlang rama a khopui dil timnat sera khuange chu an pe a tin khopui chu a siama chuta chuan a omta a chung te chuani puithiam Eliazarate nuna fapa Joshua tele Israel thla te hnam chung ko puipa ten Siloa lalpa ma a in biak na puan in kongka a thum vora an ro chanata na an sem tak te chu chuti chuan ram then chu an zota ani